Batal punya hai. Pasal tani rang nama ni. Batal kenya semua jangan cuma kayaknya hisabu yang sama ni kore bobiang dani tangka boboro jaga bi tangka semua ni bangi cuma jawab nayu hanya bang bos semua jono jawab ya sak semua orang bono hadau kai to jadi negara ini sungkas sesuatu bono ino kasih sungkas আপনারা কালা পতাকা দেখাইবেন nah kala potaka to sini bukan kone bangi sini bukan kone bangi sih kala potaka karo বিরোধী নয় এই কালা পতাকা হচ্ছে আমাদের মনে দুঃখের জন্য সেই জন্য আমরা এই পতাকাটা আমরা ভেঙেছি দুঃখ kaisa jenis di perasaan nih belai di dan kamu kah sengkono asawi tong kah ke sengkono belai ke poito sawi tong kah tak senglogero lai kah teibo NRC ơi boro rok do pha pyok nai sini te prasana pyok nai hanai bo tini sawi tini jono sadrona belai dukaro kha nge tabo asapur sung bono sajung no sawi sung asawi tongmani sini o asamung tabo sini asa noira sangkha bo sung no hawa ki khai kalang kha tabo bo biang khang kha omani bangai no sung tini dukhoni bangai no sini ri kosno tei bisung oro basai ma tong bo jawab ro phaithang sung boni jawab no nai asung na